Esta moto tiene un problema de que cuando se prende hay como un traqueteo que tra. Entonces el problema me dijeron que puede ser un rodillo. Vamos a abrirlo a ver qué tiene. Aquí está lo que es el desmontado del motor. Vamos a checarlo lo que es. Este tiene juego y este también tiene juego. Falta abrirle más, todo tengo que abrirle. Bueno, y en la continuación está el desarmado y tengo juego. A ver, una de estas está mala, no vale, pero de la parte de aquí. Bueno, este es el que está dañado. Tiene juego. No puedo sacar, no puedo. Después de haber aflojado. Bueno, y con la ayuda de un extractor se ha logrado sacar este rodillo. Entonces va a proceder a sacar de la misma manera estos de aquí, que es un extractor de rodillos. Bueno, a este punto se logró ver que estos engranes están, a ver si se nota, si se nota ahí, se notan los chancados, están, y como el buje central de este eje secundario está con fuga, y por esa razón se me han hecho estos comidos, lo que es en la caja de cambios. Entonces a lo que se procede es retirarles y tengo que cambiarles. Incluso ahí este que está
roto en algunas partes. No sé si se logra apreciar ahí. Aquí está brincado. O sea, en algunas partes que está así brincados. Bueno, para sacar tuve que utilizar lo que es un alicate para quitar seguros. Y ya cuando esté puesto le hago un video para ver cómo. Mira, primate lo que está hecho mi moto. A ver cuál está desgastado. Aquí está. Este ya comenzó a sonar feo. Comenzó a sonar como matraca vieja. Como matraca. Es que los dientes aquí se iban saliendo, me imagino. Ya estaban. Pasa que la canasta del. Bueno, te voy a comentar. Pasa que esta canasta del piñón está desgastada. Entonces, al estar desgastada, el piñón secundario tiene fuego y hace que los dientes se separen mucho. Y por ende viene lo que es a romper aquí. O sea, como a salirse ya, porque se separa mucho. Ya pues se da con ese problema, miji. Me tocó poner en práctica lo estudiado. Y aquí estoy. Ya quiere hacer huevadas, ya. No, pero sí he visto algunos. Se ha visto. Bueno, y así queda el proceso, el cambio de piñón. Cambio de piñones. Aquí andamos en las clases de labia. A ver si están las clases de labia. Y También Shabel Lager, vamos a ver. queda lo que es A el ver armado. ¿Qué pasa? Aquí se viene lo que es el proceso del armado del motor. Armado en la caja. Después de haberle cambiado los piñones. Ahora estamos en el proceso de terminar de armar. Bueno amigos, les dejo este pequeño tutorial por si tienen ese pequeño inconveniente. Yo para comentarles que mi moto sonaba como un traqueteo. Mientras yo caminaba sonaba tra, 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 tra. Y mientras más rápido, el sonido era mayor. Sonaba tra, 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 tra. O sea, entonces ese sonido me aguanté una semana. El causante de esto es lo que es esta canasta, está floja. No sé si se puede notar. Ya. Esta es la que va en la parte de aquí. Cuando tu moto comienza a sonar tra, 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 y a veces los mecánicos no logran dar con el problema. De hecho, ni yo también casi no pude llegar al problema. Entonces, me encontré esta falla. Tuve que abrirle todo el motor porque todo estaba bien. El único problema era, tal vez, pensaba que se me trizó algo o algo. Pero ese era el problema.
Como ese estaba flojo, esto ya bailaba, ¿no? En lo que caminaba la moto me imagino que esto bailaba de lado a lado. Entonces en ese me jodieron 2 piñones. Son estos de acá. Se logra ver ahí lo que están los tascados. Me imagino que en lo que se hacía al lado se saltaba. Y creo que son piñones centrales centrales de los ejes, hablemos. Son piñones centrales de los ejes, ya que este piñón que está dañado de aquí es el que va aquí, va con un seguro en la parte de acá y va presionado contra este que viene en el eje. Entonces es un eje, me imagino que bueno, es un eje que está en el centro. Entonces este se le logró reemplazar a este de acá. Y a la vez este de aquí me jodió lo que es a este de acá. Este de aquí. Que también tengo el mismo problema. No sé si se logra apreciar en el video. Ahí está. Mira. Entonces tuve que reemplazarle este par de piñones. Y le tuve que colocar una canecilla nueva ya. Bueno, pues de aquí voy lo que es armarle la caja. Y paso a paso le voy a ir igual acoplando videos de cómo está.